Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%. Только с 22 по 30 ноября. Узкая стиральная машина LG с загрузкой до 6,5 кг всего за 23 990 рублей. Черная пятница в РБТ.ру. Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Коронавирус инфекцияһына ҡаршы прививка яһатырға теләүселәр үҙенә оҡшаған вакцина төрөн үҙе һайлай. Әлеге көндә Сибай үҙәк дауаханаһында Спутник V, Спутник Light, Ковивак һәм Эпивак корона вакциналары бар. Уларҙың ҡайһыһын һалдырыу отошло булыуын беҙҙең коллегалар асыҡланы. Әлеге көндә Спутник В, Спутник Light вакциналары халык араһында ҙур һорау менән ҡулланыла. Спутник В яки Гам Ковидвак беҙҙең илдә беренсе булып етештерелде һәм 2020 йылдың августында рәсми рәүештә теркәлде. Препараттың эффектлылығы 91,6% тәшкил итә. Компоненттың әһәмиәтен ваҡытта күрһәтте. Шуға күрә табиптар беренсе вакцинация өсөн 2 компонентлы прививкаһын яһатырға кәңәш итә. Спутник Light проводится однократная вакцинация тех, кто переболел коронавирусной инфекцией, и тех, кто подлежат повторной. Спутник Light вакцинаһы башлыса коронавирус менән ауырығандарға һәм вакцинаны ҡабатлап эшләүселәргә яһала. Хроник сирлеләргә 2 компонентлы Спутник V препаратын һалдырыу отошло. Дөйөм алғанда беҙҙең дауаханала вакцинаның 4 төрө лә бар. Прививканы көн һайын иртәнге 9 яртынан киске 8 яртыға ҡәҙәр ҡала поликлиникаһының 202-нсе, 207-нсе бүлмәләрендә һалдырырға мөмкин. Пункт ялһыҙ эшләй. Шул уҡ вакцинаны Урал аръяғы Аструм сауда үҙәктәрендәге мобиль пункттарда ла эшләтеп була. Улар иртәнге 10-да киске 7-гә ҡәҙәр халыҡты ҡабул итә. Үҙегеҙ менән паспорт, медицина страховкаһы полисы, СНИЛС булыуы мотлаҡ. Йөрөй алмаусыларға өйҙә вакцина яһатырға була. Бының өсөн 8937 853 77 35 телефонына шылтыратырға кәрәк. Әлеге көндә ҡалала вакцинаның беренсе компонентын 20 000 кеше эшләткән. Ковид госпиталендә 50 сирле дауалана, реанимацияла 6 кеше ята. Дилбәр Султангилдина, Александра Юрина, Руслан Комушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Үҙ йөрөшлө транспортҡа бәйле авария хәлдәрен кәметеү, киҫәтеү маҡсатында Сибай дәүләт техника күҙәтеү инспекцияһы хәүефһеҙлек аҙнаһы профилактик сараһын уҙғара. Операция барышында етешһеҙлектәрҙе асыҡлау буйынса төрлө рейдтар уҙғарыла, тикшереүҙәр ойошторола. 15 ноябрҙан 30 ноябрға ҡәҙәр ҡалала һәм ҡала яңы ҡасабаларында дәүләт техника күҙәтеүе инспекцияһы хеҙмәткәрҙәре рейдтарға сыға. Был осорҙа трактор, юл төҙөлөш машиналары, уларҙың тағылмалары айырым күҙәтеү аҫтында тотола. Шулай уҡ инспекция хеҙмәткәрҙәре техник тикшерелеү үтеү, ОСАГО полисы, тракторист, машинист, водитель танытмаһы булыуын да асыҡлай. Если же мы остановили трактор, у которого имеется механическое повреждение рулевого управления, либо Рейд барышында техниканың төҙөк түгеллеге асыҡланһа, уларҙы инспекцияның штраф туҡталышына алып китәбеҙ. Унан тракторҙың боҙоҡ урындар ремонтланғас ҡына техниканы алып сығырға мөмкин. Юлдарҙа боҙоҡ техниканың йөрөүе кеше ғүмерҙәре өсөн бик хәүефле. Юл фажиғәләре лә күпселек осраҡта техниканың төҙөк булмауы арҡаһында теркәлә. Быйыл дәүләт техника күҙәтеүе инспекцияһы 8 операция ойошторған. 246 берәмек үҙ йөрөшлө техниканы тикшергән. Бөтәһе 54 осраҡта етешһеҙлектәр булыуы асыҡланған. Дилбәр Султангилдина, Александра Юрина, Руслан Комушкулов, Ниязмир Хайдаров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Ҡыш яйлап үҙ хөкөмөнә инә. Ҡарлы, аҡ буранлы миҙгел менән бергә яңы йылда яҡынлаша. Кешеләрҙә байрам кәйефе булдырыу өсөн яңы йылға әҙерлек әле үк башланды. Сибай ҡалаһының үҙәк майҙанына төп шышы ҡуйылды ла инде. Ноябрь аҙағы ғына булыуға ҡарамаҫтан бөтә ерҙә лә яңы йылға әҙерлек һиҙелә. Сауҙа үҙәктәре витриналарында, йорттар тәҙрәләрендә дождик һәм мишурлар барлыҡҡа килде. Ҡаланың үҙәк майҙаны уртаһына интерактив шыршы ҡороп та ҡуйылды. Былтыр майҙансыҡта башҡа йылдарҙан айырмалы рәүештә арт-объекттар күп булды. Ҙур бүләк, 2 йөрәк, уҙып барған йыл символы, үгеҙ һәм башҡа фигуралар тирә-яҡҡа йәм өҫтәне. Байрам үтеп киткәс, улар ҡала урамдарына шылдырып ҡуйылды. Быйыл да ундай арт-объекттар буласаҡ. Башҡорт, рус өйҙәре, аҡҡоштар, йән-һүрәт персонаждары яһаласаҡ. Сибайҙарға һәм ҡала ҡунаҡтарында был тәңгәлдә сюрпризда әҙерләнә. Боҙ һондар була, әммә элекке кеүек буйынан-буйына түгел. Последние годы, вы все знаете, у нас
Погода такие сюрпризы преподносит. Һуңгы елларда һава шарттары йылы торганлыктан боз һандар шыгу өчен таудар эшләүгә тоткарлыктар яһай. Шуңа ла арт объектларга айрым басым яһайбыз. Улар байрамса итеп яктылык диодлы гирляндалар мәнбизәлә, караңгы мәлдә мотор булып янып үзенә ылыктырып тора. Күңел асу сараларына килгәндә улар күп буласак. Шоу өсөн тау, балалар майдансыгы һәм әлбиттә каток туңдырыласак. Быел катоктың майданы киңәйтелә. Ул 600 квадрат метр урынды биләйсәк. Шәхси эшкуарлар, мәгариф, мәдәният учреждениялары эргә-тирәһен байрамса бидай башланы. Балалар һынлы сәнгать мәктәбе 6-нчы тапкыр Яңа ел уенсыктары конкурсы игълан итте. Конкурс 30 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Был сарала укучылар ел һайын бик теләп катнаша. Өлкәннәр дә саранан ситтә калмай. Үзенчәлекле конкурска гадәттә 300-гә якын заявка кабул ителә. Ну, естественно, мы в свою очередь никого не оставляем без дипломов. Конкурста катнашкан бер кешене лә игътибардан ситтә калдырмайбыз. Һәрберенә диплом тапшырабыз. Еңүчеләргә истәлекле бүләктәр тапшырабыз. Дәртләндерү саралары һәр кемгә Яңа ел кайфы өстәвенә ышанам. Конкурста йыелган уенсыктар баһалангандан һуң каланың юлдаш касабаларына куелган шыршыларды бидәүгә тотыныла. Тиздән касабалар майдансаклары урталарында яшел купшыкайдар кушыласак. Мөгъҗизәле тылсымлы кыш безгә шулай тик байрам булып килһен. Дилбәр Сутагилдина, Александра Юрина, Нияз Мирхайдаров, Любовь Карпова. Яңлыктар өчен. Бұл бүгінгі күндәге бөтә яңлыктар һеҙҙең өсөн мин Фәрүз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%. Только с 22 по 30 ноября. Узкая стиральная машина LG с загрузкой до 6,5 кг всего за 23 990 рублей. Черная пятница в РБТ.ру.